Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parundiangan pai manjango. Sultan Saidi nak ka berundiang je Sultan Saidi. Lalu ala tuan. Sabalun buah parundiangan ambo tibukan ke hadapan Sultan Saidi. Adab kita berundiang di hadapan nini jo mama. Saratu angku je tuangku nan duduk di rumah nangku. Rela jo maaf meminta kepada beliau. Sama-sama tuan. Nan kajadi buah parundiang diambo teranta ke hadapan Sultan Saidi. Lah gara daripada Allah, lah warih daripada Nabi. Dak dapet sukatan padi, sukatan dibalah keparaku. Dak dapet bakanda hati, kanda Allah juo nambalaku. Dipancuang talang kalantak, labiahnya kasasak bani. Kok malang dak dapet kita tulak, mujuai dak dapet kita raya. Lah bapulang orang tua kita ke rahmatullah. Mako bahimpun lah anak jo bapa, kari jo kabia, ipa jo bisan, saratu orang korong jo kampuang. Mamparaguan muko nanjani hati na suci. Mambawaan rokok na sabatang, kaganti siriah na sakapua. Kok rato nyo babujua, rangaknya pun balarai. Pun baato nyolai. Tuhan bersifat kadin, manusia bersifat kilaf. Ko ado kilaf jo kilafat, indah diangan tersangajo, namambari jalan beliau ke akhirat. Tasingguang kanai, tagisia ke turun. Dia teh niniak mama, saratu sana nampai istampuah pulang sabondong. Memintakan rela jo maaf. Kabake silang bapangka, karajo nambah pokok, saratu ahli waris na tinggal. Sekian perundiangan taranta, antanyo sampai.